shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a kawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. Dai ni November shata 10 ya laban hpang pa 1 ya shani re, Jinghpaw shata Kuptung ta rum 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17 kaji 1 kaw nna 6 du hkra rai nga ai. Yesu shi a sape ni hpe tsun mu ai gaw, masha hpe shut hpyit mara de du shangun ai lam ni gaw hkrak byin pru na rai nga ai. Rai timung, dai lam ni hpe shabyin dat ai masha gaw dingnye lu nga ai re. Dai masha gaw ndai kaji ai ni hta na langai ngai hpe shut hpyit mara de du shangun ai rai yang gaw, shi a du hta htumrin lung noi nna, panglai nawng hta jahkrat kau hkrum yang, shi a matu grau mai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, shut hpyit mara de du shangun ai lam ni hte seng ai hpe na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha shada da kanawn mazum lam hta tara rap ra ai hte matsan dum lama ai lam ngu tut e nga nga ga ai. Langai hte langai shada da chye na hkat ai hku kanawn mazum ai rai timung, ra ahkyak wa yang, matsan dum lama ai lam hpe grau madun tawn ra nga ga ai. Dai gaw, madai htang ai ngu ai ladat hte kaga ga rai nga ai. San pra ai layu gaw, madai hkum htang, Madu hpe hkra machyi ai ni hpe mara raw ya u, mara tam ai ni hpe si mani ai hte myit yaw shada lam n bung pre ai hpe simsa lam hte bai madun dan ra ai. Akyu hpyi ai hte mara dan ap nawng ai hku nna, anhte a prat gaw Madu Karai Kasang hpe kasi la ai hta n-ga, lusha gam ai ladat hku nna mung, anhte a lagawn lamawn re ai maji myit gyip ai mara ni hpe hkyem sa hpyi nem ra ai. Madu Yesu sharin ya ai hte maren, anhte hpe i lang hte lang shut ai ni hpe mung tsawra myit hte mara raw ya ai rai yang, anhte a myit masin grau hpring tsup wa ai nga nna, san pra ai layu tsun da ai. Dai gaw, a lu ai tara lam masat hta na mara raw dat ya ai lam gaw ningpawt madung nan re. Matsan dum chye ai ni gaw a lu ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw matsan dum lama hkrum lu na ma ai. Shing rai, anhte yawng matsan dum lam chye ai ni rai yang, Karai Kasang mung anhte hpe matsan dum lama la na gaw teng sha rai nga ai law. Ya matut na, Wa Jaw Thomas Salaw Brang Awng kaw nna shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ban na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta gaw, Catholic Social Teaching ngu ai ga baw npu hta na, option 4 dapu 1, matsan mayan ni hte ra kadawn ai ni hpe karum shingtau ai lam ngu ai ga baw hta na, nawku hpung a sharin shaga ai lam nkau mi hte, Wa Sara Byin a laika nkau mi hpe garan kachyan mat wa na nngai. Nawku hpung a matsan mayan ni hpe tsawra ai myit gaw, shi a galoi mung galaw taw nga ai htung lailen langai mi rai nga ai. Ndai tsawra myit gaw, Yesu a a lu ai tara kaw na byin pru wa ai re, nga nna Catechism tara laika buk laika masat 2244 hte 2248 hta ka da nga ai. Nawku hpung a kaga masha ni hpe tsawra ai myit gaw, Hkristu shi hkum nan hpe mu mada ai, matsan mayan ai ni hpe tsawra ai myit, tara rap ra ai lam hpe shachyen shaja ai lam hta tengman ai lam hpe shabyin ya nga ai. Wa Sara Byin Pawlu lahkawng a latsa ning hpring ai shaloi ngu ai Centesimus Annus laika masat 58 hta ka da nga ai. Masha yawng a matu tara rap ra ai lam hpe jaw ya na lit gaw, matsan masha ni hte amyu sha ni hpe sut masa lam hta mahkaw hkang jaw na gaw ahkyak dik re, nga nna American Catholic sara daw ni a zup hpawng, yawng a matu sut masa tara rap ra lam ngu ai laika masat 86 hta ka da nga ai. Ndai mungkan a sut su ai wa gaw, shi a hpunau wa a ra kadawn nga ai hpe mu nna, shi a myit masin hpe pat da ai wa gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit gaw shi hta kaning rai nga lu na a ta? Moi shawng na nawku hpung hpushawng hpuba ni gaw matsan mayan ni hpe galoi mung n kabai da ai lam hpe yawng chye nga ai. Mungkan ga gaw sut su ai ni a matu n rai, yawng a matu rai nga ai, nga nna Wa Sara byin Pawlu kru a laika, Populorum Progressio ngu ai laika masat 23 hta ka da nga ai. Bawngban jahkrup ai lam gaw matsan mayan shingdu tawn da hkrum ai ni a malai, ra sharawng ai lam hpe madi shadaw ya ai sha n-ga, shanhte hpe woi awn na lit nga ai. Masha nkau mi a matu galaw da ai masing, laika man hta myit hkrum da ai lam n nga ai rai yang, myihtoi ga nsen hpe shapraw ra ai, anhte Hkristan ni hku nna dai hpe na lu hkra shakut ra ai. Wa Sara byin Francis a tsawra ai Amazon ngu ai, Querida Amazonia ngu ai laika masat 27 hta ka da nga ai. Anhte hpe tsawra ai myit sharin ya ai lam hta kabu gara shiga gaw matsan mayan ni hpe grau nna hkungga lara ai lam hte shanhte a shinggyim uhpung uhpawng hta na laksan masa hpe sharin ya nga ai. Grau nna chyeju hpring ai ni gaw shanhte a arung arai ni hpe, ga masha ni hpe daw jau ai hta grau nna gam jaw gam ya lu na matu, shanhte a ahkaw ahkang nkau mi hpe kau da ra ai. Wa Sara byin Pawlu kru a magam bungli galaw na matu shaga la ai laika, Octogesima Adveniens ngu ai laika masat 33 hta ka da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, lai sai ten Dingsing jau a seng lahtaw hka pra, lawk lahkawng daw kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay, Saint John jau ginwang kaw shanu nga ai jan Htoi Tsa Myi Dung Seng Bu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Lai wa sai, August 26 ya shani, Salang Dominic Luksing Htang Hkaw hte jan Cecilia Lagwi Hkaw Wang nta masha ni, Karai chyeju hte gawgap la lu sai, nta ningnan dingshawn poi hta, ginwang up Wa Jau John, Sutin Wa Jau Lucas, Ma Naw hte Catholic Kachin family, nu num ni hte ramma ni, jinghku jingyu ni, ahkum ara sa du ai hte, wu didi shang lawm nna, misa hkungga hte dingshawn poi galaw la lu sai. Anhte Mandalay kaw hpung masha nta htinggaw mi bai jat wa sai majaw, Catholic Kachin family kaw nna kabu gara hkap tau hkalum la ga ai lam shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waima jau ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuzet hpung lawk mali hta shanu nga ai jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe tsun shadum yu nngai. Anhte RVA nsen japai dap gring nga na matu gaw, anhte hpung masha ni hta grai ahkyak nga ai. Anhte RVA gring nga lu na matu, anhte laika hpe law law ka bang ga, shaloi she RVA e gaw htani htana agring nga na re ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang jau ginwang, San Pyi Yu sara ninghtawng kaw shanu nga ai sara Petru Mahtu Ahtun gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra ai nu wa hpunau, ramma ni, Karai Wa anhte myu sha ni hpe yu lakawn da shangun ai lamu ga hpe jahten shaza, anhte shinggyim masha dusat dumyeng ni hpe nbung kaja jaw, katsi pyaw shingnip jaw ya, hka shi hka nu byin shangun ai hpun maling ni hpe kran sharu kau ai majaw, dusat dumyeng ni nga shara, tam shamat du hkra ladaw hten, hkai lu hkai sha nna, hka ni yak, ana ahkya lani hte lani grau grau law wa nga ai. Dai majaw, du wa na anhte a kashu kasha ni a prat ban hta ngwipyaw ai buga byin tai na matu gaw, grai ap jaw da ai lamu ga hpun maling, hka shi hka nu ni hpe Karai Wa a chyeju hte makawp maga sa wa ga ngu, saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zaubu jau ginwang Banhkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta hkrun lam ntsa hkan myit kaji garan hkrum let e hkawm nga ai myu sha ni yawng a matu ja ja akyu hpyi ya nga ga, bai na shawng lam hta hkawm sa nga ai myu tsaw ni a matu mung ja ja akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut na Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai luwa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shada MJ Lord shangwi shapyaw da ai, Myu Tsaw Hpyen La ngu ai, yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mai dai yang jaw ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lashu Kawng Yawng mare hta jawng sara num Gamlip hpe galaw gun hpai nga ai kanau Maran Jabawk dum nta masha ni yawng hkam kaja ai hte galaw sa nga ai magam bungli ni yawng awng dang lu u ga, ngwipyaw ai Hkristan dinghku byin tai nga lu u ga matu, kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Hkai Jau Aseng, Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, lai wa sai, shi ning ten ram hta Tamone mare mung shawa tsi rung hta tsi sara num magam lit hpe e gun hpai let, anhte Tamone mare hta shanu nga ai hpung masha ni yawng hpe nawku hpung lam hta mung grai woi awn shagu shaja lai wa nna, ya ten, Kuhkai mare Lawkru kaw e shanu nga ai, chyeju madu sara num Sumlut Manan ngwipyaw hkam kaja nga u ga, myi mang ai lam yawng mung Karai Kasang lam woi bau si makawp maga ya ai hte awng dang lu u ga matu myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng lana sara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Mungdan magam bungli hta shakut let, shawng lam majan pa hta asak ap nawng mat wa sai myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi ni mung Karai Kasang wa hkap lakawn la ya u ga, ngam nga ai dum nta masha ni, kashu kasha ni, ningrum ningtau jan ni hpe mung myit n-gun awai, shalan shabran hkap madat la lu ga matu, myit dum let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Namlipa Jau Aseng Hka San sara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng lana sara ninghtawn Pumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Anhte Pumsip pa hpyen yen hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, makam masham lam hta grau grau shagu shaja sa wa lu mu ga, ari magam gun Likham Wa Jau hte mama sara sara num ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Mangwi mama bawda kaw shanu nga let, mungkan hpaji sharin nga ai nu a kasha Mary Hkawn Nu hte shi a jawng ma manaw manang ni yawng, dai ning na laika tsang sanpoi hpe mung atsawm sha htai awng dang lu mu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju ni mahkra a matu, shawng nnan hpan Madu Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. N nga mat sai, Wa Sha Daw Paw Grawng, Wa Jau Francis Lum Dau, Wa Jau Thomas Gumrai Awng, Wa Jau Peter Nhkum Zau Tang, Wa Jau Paw Lum Lai, Wa Jau Nang Sing Awng La, Wa Jau Garem Gang Awng, Wa Jau Joseph Kaw Lu Awng Li ni hte n nga mat sai ni yawng a wenyi ni gaw ngwipyaw ai ja mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Myu Tsaw Hpyen La ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu a hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Nye a tsarum na tsaw ai tsawra hkawn, n tsawra sai ngu na gaw hkum she du yaw, jahka kau sai ngu na mu, hkum sawn la ya yaw. Nye a tsarum na tsaw ai tsawra hkawn, n dum masai ngu na gaw hkum she du yaw, malam masai ngu na mu, hkum sawn la ya yaw. Nye wa matu shagun nga yaw, mu nga matu shaja nga yaw, brang hpe chye na ri, tsaw saw hpyen la. Jan ni ban grai ja wa sai brang nga salum, n chyi n mu rai nga yak la ai, shin myit tam mung, hkawn hpe grai du ai, brang ba ni bai htu wa sai brang nga salum, mati manyap rai nga yak la ai, shung ta mung bai du. Hkawn hpe grau dum ai, yu wa matu, shagun ai yaw, mung a matu, shadang ai yaw, brang hpe chye na ri, saw hkawn, simsa lu hkra, shagun ai yaw, awng tawm lu hkra, shadang ai yaw, hkam sharang ya rit yaw, hkawn hpe ten shagu dum saw nga ai, myu saw hpyen la. Brang naw shagut ra, brang naw shaja ra, rai tim, hkawn a ntsa, ga sen di dung nga ai, myu saw hpyen la. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090 405 150 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.